Taller de Gaites Alberto Fernández patrocina Viva el Valle. Bien llegaos a otra temporada más en Viva el Valle en Play Presta. Esta temporada habrá cambios o non, quién lo sabe. Tais oyertes en Viva el Valle. Fainos más probes y el planeta nun lo da. Ay, ara, la, ra, la, la, ra. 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 A cantar. Tengo de subir al puerto.